W Betlejem sławnym, w czasie niedawnym, Kuba, bracie miły, gdym w budzie siedział anioł, powiedział, cuda się zjawiły. Posłuchamy nagrania z kanału YouTube Pawła Romanika. Owiodł bym cię ładne dziewczę, owiodł bym cię ładne dziewczę, ale ciężko da, ładna dziewczyno, ale ciężko da. Uwiódł bym ci ładne dziewczę, uwiódł bym ci ładne dziewczę, ale ciężko da, ładna dziewczyno, ale ciężko da. Nie uwiedziesz mnie, chłopaku, tak być nie może, ładny chłopaku, tak być nie może. Do mnie mam cię wciąż zamyka, bo mnie mam cię wciąż zamyka, na kluczko może, ładny chłopaku, na kluczko może. Do mnie mam cię wciąż zamyka, bo mnie mam cię wciąż zamyka, na kluczko może, ładny chłopaku, na kluczko może. Jakbym stuknął w ten zameczek, to by odleciał, ładna dziewczyno, to by odleciał. Ażby twojej miłej mamci, ażby twojej miłej mamci, klucz z rąk wyleciał, ładna dziewczyno, klucz z rąk wyleciał. Ażby twojej miłej mamci, ażby twojej miłej mamci, klucz z rąk wyleciał, ładna dziewczyno, klucz z rąk wyleciał. A po cóż ty masz, chłopaku, po zamkach stokać, ładny chłopaku, po zamkach stokać. Wolałbyś se inne dziewczę, wolałbyś se inne dziewczę, na ślub poszukać, ładny chłopaku, na ślub poszukać. Wolałbyś se inne dziewczę, wolałbyś se inne dziewczę, na ślub poszukać, ładny chłopaku, na ślub poszukać. Ja do Gdowy nie pojadę, jeździć nie będę, ładna dziewczyno, jeździć nie będę. Ciebie sobie ukochałem, ciebie sobie ukochałem, ciebie mieć będę, ładna dziewczyno, ciebie mieć będę. Ciebie sobie ukochałem, ciebie sobie ukochałem, ciebie mieć będę, ładna dziewczyno, ciebie mieć będę. I tak to właśnie dziewczyna przekomarza się z chłopakiem. Kto kogo uwiedzie, a kto nie da się uwieść. Taka to przekomarzanka do dzisiaj jest bardzo popularna i śpiewana w Jodłówce, a znamy ją z kolęd Podkarpacia Bartosza Gałązki, czyli tej książki. Bartosz Gałązka zanotował ją u pani Genowefy Chmieleckiej i Kazimiery Pieszko, mieszkających właśnie w Jodłówce. Pani już niestety nie żyją, ale tak jak wspomniałem na początku, cała rodzina i nie tylko nadal chętnie śpiewa tę pieśń. Śpiewa ją nie tylko podczas kolędowania, chociaż z kolędowaniem rzeczywiście najczęściej ta pieśń jest wiązana. Gdyby z Was ktoś jeszcze nie wiedział, dlaczego takie pieśni śpiewa się podczas kolędowania, kiedy ona w ogóle nie opowiada o Bożym Narodzeniu, otóż dlatego, że kolędnicy, jeżeli tylko w domu była piękna panna, na wydaniu zwłaszcza, bardzo chętnie się do niej zalecali, śpiewając właśnie takie to zalecanki. A poza kolędowaniem w Jodłówce i nie tylko śpiewa się ją również na przykład na weselach i różnych zabawach, często na chóry, żartobliwie. Są tutaj zwrotki i dla pań, i dla panów. Co więcej, śpiewa się ją nie tylko w Jodłówce. Panie z Jodłówki i Bartosz Gałązka zanotowali cztery pierwsze zwrotki. Na nagraniu słyszeliście tylko dwie pierwsze zwrotki tak naprawdę. Cztery zwrotki panie miały w śpiewniczkach i do dzisiaj funkcjonują w Jodłówce, ale wiemy, że mógł być ciąg dalszy tej historii. Historia nie kończy się na tym, że dziewczyna mówi chłopakowi,
idź znajdź sobie inną dziewczynę. Historia według innych wariantów kończy się tym, że chłopak mówi: nie będę szukać innej dziewczyny, ciebie sobie ukochałem, ciebie mieć będę. A samo nagranie, którego słuchaliśmy na początku tego odcinka, pochodzi z archiwów Pawła Romanika. Paweł Romanik jest znawcą historii Pruchnika i okolic, zwłaszcza Jodłówki, jego rodzinnej miejscowości. Paweł bada księgi parafialne, księgi cerkiewne w poszukiwaniu genealogii mieszkańców Jodłówki. Bardzo duża część mieszkańców Jodłówki jest już w drzewie genealogicznym Pawła Romanika zanotowana. Pozdrawiamy serdecznie. Paweł prowadzi również stronę internetową romanikowie.org/stary_kufer. W tym to starym kufrze znajdziecie mnóstwo historii i dokumentów związanych z Jodłówką i okolicami. Prosty przebieg tej melodii brzmi tak. Dunaj, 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 w Dunaju woda, ładna dziewczyno w Dunaju woda. Uwiódłbym cię, ładne dziewczę, uwiódłbym cię, ładne dziewczę, ale cię szkoda, ładna dziewczyno, ale cię szkoda. Uwiódłbym cię, ładne dziewczę, uwiódłbym cię, ładne dziewczę, ale cię szkoda, ładna dziewczyno, ale cię szkoda. Pozdrawiamy wszystkie ładne dziewczyny. Ha. Aha, nie, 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 tu żona macha zza kamery, proszę. Wszyscy mu pasterze grali, aż im się struny porwali, po insze ich posłał. Ładnie? Ładnie. Aha. Ładna dziewczyno. Co jeszcze trzeba powiedzieć, Aniu? Piękna dziewczyno.